Vamos a ver la desgracia del día de hoy. Ivana saltando el fuego. Se prepara, medita, se pone en posición, se caga de la risa. Ahora, 3, 2, 1. Cuidado con el pelo. La hueá para cagar. Muy bien, Ivana. Ivana, ven a filmar la cámara. Otra experiencia muy religiosa. Chao. Chao.